K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Naq eb' laj Pariseey ke'rab'i naq li Jesus kixtz'ap xsa' reheb' laj Saduseey, ke'xch'utub' rib', ut jun reheb' a'an kixpatz' re xyalb'al rix: At Tzolonel, b'ar wank tz'aqal li xnimal ru qataqlankil sa' li Chaq'rab'? Kixye li Jesus re: Taara li Qaawa' laaYos chi anchal laach'ool, chi anchal laawaanm ut chi anchal laak'a'uxl. A'an li xb'een ut li xnimal ru chaq'rab'. Li xkab' chanchan ajwi' a'an: Taara laawas aawiitz'in jo' naq nakara aawib' laa'at. Sa' xb'eeneb' li wiib' chi chaq'rab' a'in k'ojob'anb'il chixjunil li Chaq'rab' ut eb' li Propeet. Raatin li Qaawa'.